Langke theke wang hamajok apar Deupani adolong lang pondet. Treni phai trok siarni Deupani constituency ke parlo athak arnam langpi mate apar Deupani kahilat adolong abatai batai langke theke wang pen kesung ke phonang. Pinpur ponmi kedam tangan ningkan surhini ra Kresir kep malompen akimi RCC adolong nang pilo sitami kekim kerang patang te dat ajok ongdung apar Deupani aradatum kesung phonang lo. Lason si perangki atum sitami birta catai along an kapacitak asai batai deng pondet api sitami Karbianglaw Autonomous Council kacari atum ing samri ason si thek ponlong puta ongdung apar Deupani aradatum pen nang thandun. Bangso adolong kavi pen ajok school college lapen anparta beha bepar ke klem atum lapen keso keun e kache ponji aphamta akesung thepiklo. Lasinon Karbianglaw Autonomous Council kacari bom CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen 24 nong Deupani constituency MEC Sorbon Telenga IM Mukut Mohanta atumaphan bangso adolong Prabjin pen kepatang jiaphan apar Deupani araratum sodak pen kacuning ri pedopon Bukazan pen Lawrence Lekte Lutikimi News Karbianglaw.